ما له من الموالي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بيان ما له من الموالي والختم الأحرار باحتفال. زيد أسامة بنه ثوبان أنسة فضالة شقران ثم رباح ويسار وارد رحمن مقبور عبيد واقد وأبواهما ورافق هشام عين أحمر سليم اهتمام. كركرة النبي زيد أسلم سفينة أنجشة ومدعم أبو لبابة أبو هند أبو ضمرة والإماء حين تحسب. مارية سلمى وأم رافعي بركة كانت لخير شافعي. حاضنة ميمونة ريحانة خضرة الرضوى فعو حسبانة. كان من خدامه الأحرار أنس بن مالك الأنصاري. ثم ابن مسعود بلال وأبو ذر ربيعة بن كعب حسب. وعقبة بن عامر وسعد ذو مخمر نسماء ثم هند. الليلة إن شاء الله نتكلم عن موالي النبي صلى الله عليه وسلم وخدامه. والموالي هم الأحرار الذين كانوا عبيدا، والخدام الأحرار الذين كانوا أحرارا من قبل، يعني لم تسبقهم رقية. فهم مثل عبيد للنبي صلى الله عليه وسلم وكذا عبيد. سنتكلم على ذلك. أحرار. Now, all praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala. May His peace and blessings be upon the Prophet sallallahu alaihi wasallam, his family and his companions and followers until the day of judgment. Glory be to you, O Allah. We have no knowledge except that which you have taught us. Indeed, you are the all-knowing and the all-wise. This is the chapter of the explanation of the free people who were with the Prophet ﷺ or serving the Prophet ﷺ, who used to be slaves, and the free people who never used to be slaves, who used to serve the Prophet ﷺ also. لا بد أن نفهم أن كل الصحابة كانوا يتسابقون إلى خدمة النبي صلى الله عليه وسلم، كما في حديث أم معبد أن الصحابة يستبقون إلى خدمته جميعا هؤلاء. It is important to understand, and we must establish first, that all the companions used to compete in serving the Prophet ﷺ, like narrated in the hadith of Ma'bad. And all of them, they used to try to serve the Prophet يستبقون يتسابقون. They would compete with each other to serve the Prophet ﷺ more. بل جميع العالم نبيا وملكا خدموا للنبي صلى الله عليه وسلم. But all of the world, prophets and angels are serving the Prophet ﷺ. البصيري قال وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم. ليلة الإسراء قدموه للإمامة وقدموه للتقدم تقديم مخدوم على خدم. Al-Busayri, he mentioned that the Prophet ﷺ on the night of his night journey, that he was put ahead of the prophets, and they put him ahead of them, just as the servers put the servants put the one they serve ahead of them. بيان ما له من الموالي. بيان ما له من الموالي الخادمين والخدم الأحرار الذين لم تسبقهم الرقية. زيد أسامة بنه زيد، وهو كان زيد بن حارثة، كان عبد النبي صلى الله عليه وسلم ابتداء قبل البعثة، وبعد ذلك تبناه، وبعد ذلك نسخ التبني. يعني هذا من موالي النبي صلى الله عليه وسلم. كيف يعني مولى وكيف هو كان عبدا. نعم. وبعد ذلك المولى هو
العبد الذي كان عبدا وبعد ذلك حرر، هذا يكون مولاه كالنسب، مولاه لحمته كلحمة النسب، لا تباع ولا تهب. معناه إذا مات هذا المحرر، معناه الذي كان عبدا ولم يكن له ابن ولا من يرثه الذي اعتقه. ويكون هناك ولا، يعني هناك ولا كالنسب لا يباع ولا يعني علاقة خاصة. So this is the chapter of the mawlas of the Prophet ﷺ, and a mawla is a freed slave, and it's not just a freed slave. In Arabic it's a concept, in English that concept does not exist. It's when a person is a freed slave, they maintain a relationship, a familial relationship, a relationship that is like lineage to the family that freed them. That they are considered like family in the sense that even if the person who the freed slave dies and they have no children and nobody to inherit them, that the person who had freed them inherits them. And this is also a relationship that stays on, and they help each other and so on, and are close, that remains after they are freed even. وهو كان عبدا لخديجة رضي الله تعالى عنه، ووهبته للنبي عليه الصلاة والسلام فأعتقه وتبناه. So the first that it mentions over here of the mawlas of the Prophet ﷺ was Zayd بن حارثة الذي ذكره الله تعالى في القرآن: فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمن حرج في أزواج أدعيائهم. ولم يذكر صحابي باسمه في القرآن إلا زيد بن حارثة. Zayd ibn Haritha, who was the companion that was mentioned in the Quran directly by name, the only companion to be mentioned by name in the Quran that Allah mentioned his name. And it is also Zayd ibn Haritha, who was a servant, who was a slave to Khadija radiallahu anha, and then she gave him as a gift. She gave him as a gift to the Prophet ﷺ, who then freed him and he adopted him. فكان يدعى زيد بن محمد حتى نزل ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله يقال زيد بن حارثة. So he was in fact called Zayd ibn Muhammad for the period that he was adopted, until Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran that refer to them or give them the reference to their father, to their true father, so that after that they called him Zayd ibn Haritha after his father. ويقول العلماء أن خصوصية دعائه باسمه في القرآن هذا يعني تسلية له، لأنه كان يقال زيد بن محمد، فالله تعالى سماه باسمه في القرآن حتى يذكر دائما ويكون ذلك عزاء له. So it was mentioned by the scholars that the reason why he was mentioned by name in the Quran was because he had such a noble title, Zayd, the son of Muhammad, and then that was taken away from him in the Quran when that verse was revealed. So Allah subhanahu wa ta'ala, to give him something as a consolation, Allah subhanahu wa ta'ala mentioned him by name in the Quran, so his name is praised, mentioned until as part of the Quran. ذوبان فالتبني لا يجوز التبني، وهذا شائع الآن. لا يجوز التبني، التربية تجوز والقيام بحقوق، ولكن كونك تنسب إلى نفسك هذا لا يجوز البتة. So in adoption, what is permissible and what is impermissible? To ascribe your name, to give your name to somebody, to give them your last name. They're called so and so son of so and so, other than their father. This is impermissible. This is haram. To adopt somebody that they are now considered your child legally, as in terms of lineage, this is not allowed. But in terms of taking care of them and helping them and so on, this is something that is highly praiseworthy. But as long as you do not ascribe your name to them, because that is not the truth. ذوبان كذلك أيضا، ذوبان كان من مواليه صلى الله عليه وسلم، وكان مثلا النبي صلى الله عليه وسلم اشتراه فاعتقه فلم يزل معه حتى قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة. ذوبان أسامة بن زيد. And Usama ibn Zayd, also the son of Zayd radiallahu anhu, is from the mawlas of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, obviously by extension because his father was freed. And then Thawban also.
نعم. كان النبي صلى الله عليه وسلم اشتراه فاعتقه فلم يزل معه حتى قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم. And Thawban was a person who the Prophet ﷺ bought and freed, and he stayed and remained with the Prophet ﷺ, serving him out of his own will until the Prophet ﷺ passed. كذلك أيضا أنسة وفضالة وشقران هؤلاء كلهم كانوا عبيدا للنبي صلى الله عليه وسلم فاعتقهم. And also Anas and Fudala and Shukran, they were all the slaves of the Prophet ﷺ that he freed. ثم رباح كان نوبيا أسود اشتراه من وفد عبد القيس فاعتقه. And then the next one that is mentioned is Rabah, who is Nubian, which is black, which is a black race from Africa, and he was freed. He was bought by the Prophet ﷺ from من وفد عبد القيس. قوم جاءوا من بني عبد القيس يعني وفد يعني جاءوا فاشتراه منهم. He was bought from a group of people from Abd al-Qais. The Prophet ﷺ purchased him and freed him also. وكذلك أيضا يسار وارد آيات في الموالي، فهو النوبي الراعي الذي قتله العرانيون سنة 6 ومثلوا به، رآه عليه الصلاة والسلام يحسن الصلاة فاعتقه. هذا وارد؟ نعم. يسار. And Yasar was also كان نوبيا راعي إبله صلى الله عليه وسلم. He was also a Nubian, and he was the man who would herd the sheep of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam saw that he was devoted in his prayer and so on, and praying in an excellent manner. So the Prophet sallallahu alaihi wasallam freed him also, and he was killed by the enemies, and he was made actually they had disfigured his body as well. وكذلك أيضا طهمان وطهمان مقبور يقال كذلك أيضا من موالي النبي صلى الله عليه وسلم. وارد هو اسم شخص؟ لا وارد معناها آت في الموالي. وارد معناها آت. And then طهمان ومقبور and مقبور. هذان كلهما مولان النبي صلى الله عليه وسلم. كلاهما مولان النبي صلى الله عليه وسلم. All of these also are the freed slaves of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. نعم. عبيد كذلك أيضا من مواليه عبيد واقد. عبيد ابن عبد الغفار مولى وكذلك أيضا واقد مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. And then they mentioned also Abid and Waqid. وأبواهما أبو عبيد وأبو واقد فهؤلاء أربعة. And also Abu Abid and Abu Waqid, their parents, both. نعم. أبواهما معناها أبو عبيد وأبو واقد، معناها أبو واقد وأبو عبيد. And the father of Abid and the father of Waqid. نعم. هشام كذلك أيضا لا وارد. وأبواهما ورافع كذلك أيضا من مواليه صلى الله عليه وسلم رافع. And Rafi' also. وكذلك هشام. And Hisham. وكذلك حنين كان خادما أو عبدا له فوهبه لعمه العباس فاعتقه. And also Hunayn, he was given by the Prophet ﷺ to his uncle Al-Abbas, and who freed him. أحمر وهو أبو عسيب. And Ahmar, who was also known as Abu Asib. نعم. سليم وهو أبو كبشة ذو اهتمام. And Salim, who is known also as Abu Kabsha. وكذلك أيضا كركرة النوبي زيد أسلم من مواليه صلى الله عليه وسلم. And there was also Karkara, who was the Nubian, and Zayd and Aslam. زيد أسلم. سفينة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. And Safina as well. نعم. أنجشة كذلك أيضا من مواليه صلى الله عليه وسلم. Safina and Anjasha. ومدعم كذلك أيضا من مواليه. And Mid'am was also from أبو لبابة وأبو هند وأبو ضمرة. And Mid'am and Abu Lubaba and Abu Hind and Abu Damra were also people who were freed by the Prophet. هؤلاء الموالي الذكور. And these are the male freed slaves by the Prophet. والإماء
إماء العبيد الإماء تحسب مارية أم سيد إبراهيم القوطي. نعم. عبيده الإماء نعم. الإماء مارية فهي أمة مملوكة للنبي صلى الله عليه وسلم تسراها وولدت له إبراهيم. And then also from the female freed slaves of the Prophet. ليست معتقة. Sorry, was from the female slaves of the Prophet ﷺ here that are mentioned. Counted, the first is Maria, who أم سيد إبراهيم القبطية. And she was the Coptic who the Prophet ﷺ, he had Ibrahim, his son Ibrahim, with her. وسلمى وهي أم رافع. And Salma, and who is Rafi'. نعم سلمى أم رافع. بركة الحبشية والدة أسامة بن زيد. And Baraka, the Ethiopian, who was the كانت مثلا والدة أسامة بن زيد فكانت أمة له مملوكة وبعد ذلك اعتقها. And she was the mother of Usama bin Zayd, and she was owned by the Prophet ﷺ and freed. نعم. ميمونة وريحانة كذلك أيضا. ميمونة بنت أبي عاصم وهم ميمونتان وريحانة. And Maymuna and Rayhana as well. وخضرة أيضا كذلك أيضا من إمائه صلى الله عليه وسلم. خضرة رضوى. خضرة and رضوى. باعوا حسبانا. هؤلاء الموالي الذين كانوا عبيدا. هذا كثير من الموالي خدم خاصين، والأحرار هؤلاء خدم، الصحابة كلهم خدم. فيأتي هنا بعض الناس ويقول النبي صلى الله عليه وسلم كان في خدمة بيته ولا يعرف معنى الحديث. هذا من الموالي خدم فقط خاص بالخدمة، والأحرار هؤلاء سيأتي منهم كم من العدد؟ أكثر من 30 خادما خاصة لا ليس لها عمل غير ذلك. So then these are the, of course I understand again that these are the freed slaves of the Prophet ﷺ, and these are people who serve the Prophet ﷺ. هؤلاء خواص الخدم. And we'll mention also the people who serve the Prophet ﷺ from the companions who dedicated themselves to his service. Not that the other companions didn't serve him, but the other companions did other things as well, and they had occupations and so on. All the companions served the Prophet ﷺ. But these are people who excluded themselves, who were exclusive for the service of the Prophet ﷺ from the freed people, from the free people and the freed people. يأتي الناس الآن المحاضر ويقول كان النبي صلى الله عليه وسلم في خدمة أهله. هذا خطأ وفي خطأ وجنون. So the speakers today, they quote out of context that the Prophet ﷺ was in service of his family, that he was serving his family. هذا خطأ ما بعده خطأ. And this is a great error. هذا لم يقولوا من الحق شيئا. They haven't said anything close to the truth. هل يمكن لامرأة لا زوجة ولا بنت ولا أبو بكر ولا عمر أن يستخدم النبي صلى الله عليه وسلم في خدمة البيت ولا في خدمة الخارج ولا أن يأمر ولا أن يطلب منه أي شيء؟ هل يمكن لأي صحابي لا زوجة ولا أحد أن يستخدم النبي صلى الله عليه وسلم ويطلب منه الخدمة؟ Is it befitting that any companion and any man, any woman, even Abu Bakr radiallahu anhu or any companion would use the Prophet صلى الله عليه وسلم to serve him? لا هذا كفر، ما يمكن لأحد أن ينظر النبي صلى الله عليه وسلم هذا النظر. This is disbelief. It's not permissible to look at the Prophet صلى الله عليه وسلم. هذا حديث جاء سئلت عائشة عن ما كان يغيب فيه النبي صلى الله عليه وسلم عن الناس لا يرون. ما كان الناس موجودين، فالصحابة كلهم خدم والأحرار خدم والموالي خدم والزوجات يتسابقن كما في حديث البخاري كل منهما تريد أن تسبق صاحبة الأجر أن تقدم للنبي صلى الله عليه وسلم ما يريد. And this is something that the Prophet ﷺ did privately. In public, the Prophet ﷺ, everybody's racing to serve him, and his companions are racing to serve him, and his servants are racing to serve him, and his wives are trying to compete who can serve him the best and be the first to serve him. حديث البخاري أن النساء النبي صلى الله عليه وسلم كن يتسابقن أجرهن تسبق في الخدمة. And it was mentioned in Bukhari that the wives of the Prophet ﷺ used to compete with each other to see who could serve him the most. وهذا يكفينا شرفا. And that is enough of an honor for them.
هذا مسألة سئلت عائشة رضي الله عنها عن جزء من حياة النبي صلى الله عليه وسلم كان يغيب فيه عن الناس، ماذا كان يفعل؟ So this was in regards to a hadith that Aisha radiallahu anha was asked when the Prophet ﷺ was away from the people, once he was away from the people and in his private time, what did he used to do? قالت من تواضع صلى الله عليه وسلم كان يخصف نعله وكان يصلح نعله ويخيط ثوبه وفي خدمة أهله، معناه أنه كان متواضعا جدا، أنه ليس في حالة الملوك، ما كان يختص بالشيء. So what she mentioned is in regards to how humble the Prophet ﷺ was from his humility, that he would mend his own shoes and mend his clothes, and he would serve his family not out of, that's his place, but out of, he's not behaving like a king that should just be served, but rather he was humbling himself to help those people around him. وما كان هذا خاصا به في زوجاته ولا في أهله، هذا كان من عادة صلى الله عليه وسلم، يعين الخادمة ويخدم الضيف، هذه كانت من أخلاق صلى الله عليه وسلم. And this was from the manners of the Prophet ﷺ, that he was known to help the servant and to serve the guests. هذا ما كان خاصا بالزوجات. This is not exclusive for the wives. هذا من تواضع النبي صلى الله عليه وسلم، كان الصحابة يقول اترك العمل نتولى عنك، فيقول ما أنتم بأقدر على العمل مني ولا بأحوج إلى الأجر. And this was from the manners of the Prophet ﷺ towards people, that he would humble himself in such a manner that once the companions would tell him to stop working, he would say, and to stop doing work when they were doing collective work, he would say that you're not better able to do the work than me, and you don't need the reward any more than I do. هذا خطأ شديد، هذا خطأ شديد ينبغي للمسلمين أن ينتهوا عن هذا، خطير جدا. أنتم كونوا عبيدا لزوجاتكم أو كونوا أطفالا يستخدمكم زوجاتكم، ولكن لا تستحقروا النبي صلى الله عليه وسلم. So the error here is the people, they justify being servants to their wives and their families by quoting this hadith, and this is completely out of its place. This is subhanallah. If people want to be servants to their wives, that's one thing. من فضلكم أخدموا زوجاتكم وكونوا أطفالا. But don't belittle the status of the Prophet ﷺ to say that he was a servant. كونوا أطفالا يستخدمكم البنات. If you want, you can be children that girls are using you. ولكن اتركوا النبي صلى الله عليه وسلم، هذا ليس مقامه، هذا ليس مقامه. But leave the Prophet ﷺ out of it. That's not his position. وحاشا الزوجات أن يقولن للنبي صلى الله عليه وسلم افعل، هذا خطير جدا. And what a shame it would be, and far away it would be, that the wives of the Prophet ﷺ would tell him, "Oh, do this for me." هذا استغفر الله، هل يمكن لمسلم أن يقبل عقليا هذا؟ هل يمكن لمسلم أن يقبل عقليا هذا؟ Is this something that a Muslim can accept, mentally? هل يمكن لمسلم أن يقبل عقليا أن أحدا يقول للنبي صلى الله عليه وسلم افعل؟ Is this something logically acceptable that a person would be able to order the Prophet ﷺ around to say, do this and don't do this? استغفر الله من قول بلا فهم. استغفر الله من قول بلا فهم. I seek Allah's protection from statements without understanding. هذا قول بلا فهم. هذا جنون والعياذ بالله. This is a statement without هذا understanding. جنون والعياذ بالله، غباوة. كل شيء تجعلون فيه النبي صلى الله عليه وسلم، كل واحد منكم تمشي به بلادته إلى أن يضع النبي صلى الله عليه وسلم موضع نفسه. This is what everybody, subhanAllah, is doing, that their own foolishness leads them to, place the Prophet ﷺ in their موضع نفسه. in their own place. أنت غبي لا تفهم شيئا. استغفر الله، استغفر الله من هؤلاء الناس، أعوذ بالله. وكان من خدامه الأحرار، كان من خدامه الخاصين الأحرار أنس بن مالك، فقد جاءت به أمه للنبي صلى الله عليه وسلم عندما جاء للمدينة وقالت هذا أنس غلام يخدمك، فقام مع النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين مدة إقامته بالمدينة يخدمه. وفي قصته عجب، قال خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي لشيء تركته لما تركته ولا لشيء فعلته لما فعلته. وهذا في قصة للنبي صلى الله عليه وسلم ما يحتاج، لأن الله تعالى مدحه، ولكن في قصة لأنس. And this is Anas ibn Malik radiallahu anhu. He's mentioned here as one of the free people who served the Prophet ﷺ. He was free, he was never a slave, but his mother brought him to the Prophet ﷺ in his young age, and she said, "This is Anas, my son, and he is. I want him to serve you."
So he served the Prophet ﷺ for 10 years, and he narrated the hadith that he said, I served the Prophet ﷺ for 10 years, and not once did he tell me for something that I did, why did you do that? And not once for something that I didn't do, did he ask me, why didn't you do that? And this is not something that... هذه في من قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي ما تحتاج لأن الله تعالى مدحه ما يحتاج إلى أن يقول أنس هذا قال أن الله تعالى وإنك لعلى خلق عظيم فوق الخلق. فالنبي صلى الله عليه وسلم عنه ما كان يتابع به الأشياء كما يتابع المستخدمون الخادم، ما كان يتابع الأشياء، ما كان يتابع يقول لما فعلت ولما تركت على أشياء عادية. ولكن في من قبل أنس إنه كان أدبه شديدا جدا وما فعل شيئا حراما وما ترك شيئا واجبا، لأنه لو فعل شيئا حراما أو ترك أمرا واجبا لأدبه رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يسكت على المنكر. So this is an indication of two things. This is an indication, one, of course, we know already something that is already established, which is the status of the Prophet ﷺ. That's not needed by this hadith to show us the great manners of the Prophet ﷺ that he had towards people, that in matters of service, that he wouldn't be, micromanaging or just criticizing and asking questions to hurt the person and make him feel bad about things he did or didn't do that are small things. Allah subhanahu wa ta'ala says that indeed, in the Quran, Allah says, indeed you are upon great manners. Is over, above the greatest manners. The Prophet ﷺ is at the highest level and the peak of manners and character. But rather, this is a indication of Anas ibn Malik, what kind of person he was, that he stayed away from doing anything forbidden, and he did not he stayed away from doing anything forbidden, and he did all the things that were required of him, because it is known, of course, that if he had come short in an obligation, the Prophet ﷺ would have corrected him, and if he had done something that is wrong, the Prophet ﷺ would have corrected him. So there's an indication that about the status of Anas ibn Malik in reality. وقد دعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اللهم أكثر ماله وولده وأدخله الجنة. And the Prophet ﷺ made a special dua for Anas ibn Malik that he said, O Allah, increase his wealth and his children and enter him into paradise. فدفن من صلبه نحو 100 طفل ما زال حيا. And while he was alive, from his progeny that he buried, while he was alive, was 100. نحو 100. About 100. وعاش نحو 100. And he عاش نحو 100 سنة. And he lived for about 100 years. وصارت نخله تحمل في السنة مرتين. هذا من عجائب. And his palm trees, they would bear fruit not once but twice a year. هذا في النخل لا يوجد. This is something that is not found in palm trees. وكان من خدامه الأحرار أنس بن مالك الأنصاري ثم ابن مسعود. وكان الناس إذا رأوا أنس بن مالك التابعين قالوا له يا أنس مد يدك لنقبلها لأنها مد مست رسول الله صلى الله عليه وسلم وأعطنا عينيك لنقبلهما لأنهما عينان رأتا رسول الله صلى الله عليه وسلم. And Anas ibn Malik, when he was with the tabi'een, with the followers of the companions, they would tell him, extend your hand so we can kiss it because it is a hand that touched the Prophet ﷺ, and allow us to kiss your eyes because they are eyes that have seen the Prophet ﷺ. ثم ابن مسعود عبد الله بن مسعود بحر العلم الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم عنه أنه له العلم الكثير، كان يراقب نعل النبي صلى الله عليه وسلم ووسادته. عبد الله بن مسعود. And Abdullah ibn Mas'ud, بحر العلم, who is the ocean of knowledge, he used to look after the bedding of the Prophet ﷺ and his pillow and so on. وكذلك بلال بن أبي رباح مؤذن النبي صلى الله عليه وسلم. Yeah, and also Bilal would serve the Prophet ﷺ. المؤذن. The mu'adhin. هو من خدامه. وأبو ذر الغفاري. Bilal the mu'adhin, he was from those who would serve the Prophet ﷺ, and Abu Dharr al-Ghifari also. المعروف بالزهد وصدق اللهجة. Who was known for his asceticism. صدق اللهجة يعني فصاحة. لا الصدق في الله الصدق اللهجة معناها عدم الكذب الصدق. So and he was known for his truthfulness also. وأبو ذر ربيعة بن كعب أيضا من خدامه صلى الله عليه وسلم.
وكذلك ربيعة بن كعب من خدام النبي صلى الله عليه وسلم. And Rabi'a ibn Ka'b also is mentioned. حسبوه أيضا. وقد قال له النبي صلى الله عليه وسلم اسألني، فقلت أسألك أن تشفع لي وتعتقني من النار، فصمت قليلا ثم قال إني فاعل فاعني على نفسك بكثرة السجود. قال له النبي صلى الله عليه وسلم اسألني شيئا، سلني شيئا. So he was at, and it was mentioned about Rabi'a that he asked the Prophet ﷺ told him, ask me something, ask me, request of me something. فقلت أسألك أن تشفع لي وتعتقني من النار. So he said, I ask you for your intercession and to save me from the fire. So the Prophet ﷺ was quiet for a second, قال إني فاعل. Quiet for a few moments, and then he said, I will do so, but help me by increasing your prostration, by your sujood. وعقبة بن عامر هذا معروف من الصحابة الأجلاء. And Uqba ibn Amir, one of the great Sahaba, also is known to have served the Prophet ﷺ. وسعد مولى أبي بكر الصديق. And Sa'd also served the Prophet ﷺ, and Sa'd was the freed slave of Abu Bakr radiallahu anhu. نعم. وذو مخمر أيضا من الأحرار الذين خدموا النبي صلى الله عليه وسلم. And Dhu Mikhmar was also from the free people who served the Prophet ﷺ. وأسماء رجل ليس امرأة، ثم أخوه هند أيضا وهما رجلان. And Asma was a man, also Asma a man, and Hind is also a man, who were brothers who served the Prophet ﷺ. هؤلاء الخدم كما قلنا يزيدون على 30 من بين الأحرار والموالي خاصون بالخدمة. So these people who served the Prophet ﷺ are these 30 or above 30 that were exclusively dedicated themselves to serve the Prophet. مع أن الصحابة كلهم كما قلنا لكم يتسابقون. And despite that, of course, we know that the companions, all of them, they would compete to serve the Prophet. وفي الحديث الصحيح الذي رواه البخاري ومسلم وقد تحدثت لكم عنه ماضيا أن مسعود الثقفي رضي الله تعالى عنه وكان في ذاك الوقت من كفار قريش لتبادل السفراء مع النبي صلى الله عليه وسلم، شاهد الصحابة يفعلون فعلا عجيبا، فكان يراقب الصحابة لأنهم من سفراء قريش في تبادل الرأي مع الرسول صلى الله عليه وسلم، فصار يراهم يستبقون إلى كل قطرة قطرت منه، فلا يسقط منه شيء، لا من بصاقه الشريف ولا من ريقه ولا من ماء وضوئه ولا من أي شيء إلا وتبادروا له يتدلكون به، ومن لم يصل منه شيء مس يد صاحبه حتى يتدلك بها. فرجع إلى قومه وقال إني أتيت النجاشي في ملكه، وأتيت قيصر في ملكه، وأتيت ملوك الدنيا في ملكهم، ولم أرى قوما يعظمون أحدا من ما يعظم هؤلاء محمد، وإنهم لن يسلموه إليكم. And Mas'ud al-Thaqafi, who was an envoy who was sent with a consort from Quraysh to have negotiations with the Prophet ﷺ, he went to spy to see how the companions were treating the Prophet ﷺ, and he found the Prophet ﷺ making wudu, and the companions would race not to let one even drop of water or spit or whatever from the Prophet ﷺ touch the floor, except that they would race to grab it and they would rub it on themselves. And the ones who could not grab it itself, they would touch the hands of the people who did, or from his spit and so on. And they would rub their hands on the people who had got it and then rub that upon themselves. So then Mas'ud, he returned to his people in Quraysh, and then he told them, I went and I saw the kings of Ethiopia and of Persia and of all the kings of the world, and I never saw any people who revered any man more than this man. ما يعظمون هؤلاء محمد وإنهم لن يسلموه إليكم ما بقي منهم أحد البتة. He said, I've never seen any people treat anyone with such respect as these people treated Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and he said, and they will never surrender him to you no matter what. هذا في حديث البخاري ومسلم. And this is a hadith mentioned in Bukhari and Muslim. أي خدمة فوق هذا وأي احترام فوق هذا. What service is there and what respect is there over this?
بيان حراس النبي المصطفى صلى عليه ربنا وشرفه. حرسه في يوم بدر سعد فتى معاذ وامرآن بعد يوحد محمد ذكوان عليهما الرحمة والرضوان. والحارس الزبير يوم الخندق وابن أبي وقاص خير مشفقين. أما أبو أيوب وابن بشري في خيبر المشهور دون نكر. قد حرسوه ثم في وادي القرى كان بلال حارسا بلا امتراء. وترك الحراس لما أخبرا بعصمة الله له خير الورى. كان حاديا له البراء أنششة جاءت بها الأنباء. صلى عليه ربنا وسلم على آله وأصحابه خير مساء. قال هذا بيان حراس النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم لا بد أن تفهموا أنه كان يتقدم مقدمة الجيش لا يخاف، وفي أماكن لا يمكن لأحد أن يأتيها حساسا النبي صلى الله عليه وسلم يتقدم لها. لكن الصحابة من حبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يحرسونه خوفا أن يموت النبي صلى الله عليه وسلم وتبقى الشريعة بلا قائد. That here it mentions the chapter of the guards of the Prophet ﷺ, and mentions who guarded the Prophet ﷺ and when and what battles. And it's important to understand here that companions that were afraid that any harm would befall the Prophet ﷺ. وإلا النبي صلى الله عليه وسلم كان هو أشجعهم وكان أقدمهم إلى مقدمة الجيش. Not that the Prophet ﷺ was afraid or needed somebody to guard him, but rather he was the most courageous of them and the one who would go in the front and enter into the battle. But rather it was out of their love for him and fear that he would get harmed, and then it would hinder his ability to deliver his message. بيان حراس النبي المصطفى صلى عليه ربنا وشرفه. حرسه في يوم بدر سعد فتى معاذ. سعد بن معاذ الأنصاري وكان من قادة الأنصار رضي الله تعالى. On the day of Badr, Sa'd ibn Mu'adh, he's the one who guarded the Prophet ﷺ. فتى معاذ وامرآن بعد. وحرسه امرآن بعد أي بعد بدر في أحد وهما محمد بن مسلمة وذكوان. And in Uhud, the Prophet ﷺ was guarded by Muhammad ibn Maslama and by the Quran radiyallahu anhu. نعم. والحارس الزبير يوم الخندق. الزبير بن العوام وهو ابن عمة النبي صلى الله عليه وسلم يوم الخندق وابن أبي وقاص. And Zubair ibn Awam, who was the cousin of the Prophet ﷺ from his aunt. وسعد بن أبي وقاص. And Sa'd ibn Abi Waqqas, they guarded the Prophet ﷺ on the Battle of the Trench. ثم أبو أيوب اسمه خالد بن سيد المالك وخالد بن هشام نزل على الصلاة أبو أيوب الأنصاري وهو أول من نزل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة لما استضافه قبل أن يبني بيوته. في غزوته يعني الخندق. And also in the Battle of the Trench, the Prophet ﷺ was guarded by Abu Ayyub al-Ansari, who is the same man who the Prophet ﷺ stayed with as soon as he went to Medina. لا هم أبو أيوب وابن بشري في خيبر في غزوة خيبر. Actually, Abu Ayyub and man? وابن بشري عباد بن بشري. And Abad ibn Bishr, they guarded the Prophet ﷺ in the Battle of Khaybar. And Abu Ayyub al-Ansari, as mentioned, he was the one who the Prophet ﷺ stayed at his house when he first came to Medina. أما في وادي القرى كان بلال حارسا بلا امتراء. وادي القرى. غزوة وادي القرى كان بلال رضي الله تعالى عنه حارسا. And in the battle of Wadi al-Qura, the Prophet ﷺ was guarded by Bilal radiallahu anhu. نعم. ولما انتهت هذه المدة أنزل الله تعالى قوله تعالى والله يعصمك من الناس. فترك النبي صلى الله عليه وسلم الحراس لما أخبر بعصمة الله له خير. ومن مع بلال؟ لا بلال كان بلال بن أبي رباح حارسا بلا امتراء بلا خلاف. And after this, Allah subhanahu wa ta'ala revealed the verse that Allah will protect you from the people. So after this, the Prophet ﷺ stopped having guards. وكان حاديا له البراء. الحادي هو الذي يحدي الإبل معناه يشجعها على السير معناه يسير معها سائق الإبل ومحركها. حاديا له البراء بن عازب بن مالك. And the one who led his camels, the hadi is the one who calls them and leads them and
يحد الإبل يعطيها أصوات تحركها، لأن الإبل كالناس يعني لما يغنون لها غناء يعني مطربا تتحرك وتسرع في السير وتحمل الأثقال الثقيلة. براء بن مالك. Al-Bara ibn Malik, he was this Hadi of the Prophet ﷺ, and the Hadi is the one who is the expert at treating these camels, and they make to them a certain sound that allows them to move, because camels, once people they know how to talk to them and communicate with them, they will go for long distances and carry heavy loads on top of their backs. وهو أخو أنس بن مالك رضي الله تعالى. And he was the brother of Anas ibn Malik radiallahu anhu. والذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: رب أشعث أغبر ذي طمرين لا يؤبه به له لو أقسم على الله لأبره. منهم البراء that Al-Bara ibn Malik was the one who the Prophet ﷺ mentioned that maybe it would be a disheveled and dusty person that has only two pieces of clothes that are ragged, and people don't pay attention to him. And people don't pay attention to him if he's gone or he's missing. That if he swears by Allah to do something, then Allah would do it. منهم البراء بن عازب. And one of those people was Al-Bara ibn Malik. وأنجشة أيضا من الذين كانوا يحدون النبي صلى الله عليه وسلم، وكان عبده صلى الله عليه وسلم الأسود الحبشي. Anjasha woman? أنجشة كان عبد النبي صلى الله عليه وسلم حبشي. And Anjasha also used to do the same thing with the camels. That he used to guide and lead the camels. And this was and he was an Ethiopian person. صلى عليه ربنا وسلم والآل والأصحاب خير من السماء. وهنا ننتهي عند رسول النبي صلى الله عليه وسلم إلى الملك، لأنه باب طول. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم أحسن حالنا وعاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن حالنا وعاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة. ربنا آتنا من لدنك رحمة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وما قضيت علينا من قضاء فاجعل عاقبته لنا رشدا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضالا إلا هديته ولا جاهلا إلا علمته ولا مريضا إلا شفيته ولا مهموما إلا فرجت همه ولا غائبا إلا حفظته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا أعزبا إلا زوجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام.
أسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تستجيب لنا دعوتنا، وأن تعطينا رغبتنا، وأن تغنينا عمن أغنيته عنا من خلقك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمورنا، وأصلح لنا دنيانا التي بها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها منقلبنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت فتنة بالناس فاقبضنا إليك غير مفتونين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل صلاة تامة وسلم سلاما تاما على نبي تفرج به الكرب وتزال به الهموم وتدرك به الرغائب وتقضى به الحوائج وتنال به الآمال، وسلم عليه وعلى آله وصحبه كلهم حتى نسمع عدو كل معلوم لك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك.